Já, eitt af því sem sérstakt við tölvunarfræðina er að hún tengist nánast öllum öðrum greinum að einhvern hátt. Tæknin er allstaðar og það þarf að vinna hana út frá forsendum þeirra sem að nýta hana. Tölvunarfræðin getur því allt einn snúist fólk eins og tölvur. Það er með þetta svartölu hérna sem er með svona sýndarveruleika aðstöði. Til dæmis gengur verkefnið sjálfbærar borgir framtíðarinnar út á að nota sýndarveruleika til að mæla sálræn áhrif borgarumhverfis á fólk áður en að farið út í framkvæmdir. Þannig verður hægt að taka ákvarðanir til dæmis skipulag og arkitektur út frá beinhörðum mælingum á væntanlegum áhrifum á líðan og heilsu fólksins. Og út frá þessum mælingum öllum saman að þá getum við borið saman upplifun fólks í mismunandi umhverfi. Forritun og tölvunarfræðin gerir okkur kleift að kokka upp bara hvaða borgum sem er og hugarfræði.